See me see wahala. Small boy. What happened? Please, I'm looking for somebody. Who, please? I know she stays around this area. Talk local, talk local. Make I talk local. Okay. E get person wey I dey find. The person, I know say e dey this area, but I no know the house exactly where I dey go. I no know if you help me. Her name? Her name na Sandra. Sandra Pinky. I know her now. You know am? Yes, but you pay me money. Make I pay you money? Yes now, you pay me money. Because say you wan show me person house, make I pay you money? Yeah. Oya, wait now, come, come, come. Ah, where the house dey sef? Na that house now. Na this house? Yes. Ah, correct. Oya, na you say make I pay you money. Ah, na only 1,000 dey my hand o, so you go give me change now. I still give you change again. Before nko? You no fit give me the 1,000. Okay. You want me to give you 1,000 naira because say you show me person house? I no get change. You no get change? Wetin go happen be say you go wait now. I don die, my friend. Make I enter the house. If I come out, I go find change, come give you be that. So. Ah, very wicked man. You go wait. You sure say you no go just dey go? No, we are dey okay. You wan wait? See me see wahala. Kiriku don come again. See me see palava. Kiriku don show again. Some mama topic engine. Kiriku na. When Gbé wọn handicap. He shock you. Are you okay? Yes, I'm fine. Yes. Okay. So I was saying, when are you coming again? Some of you are just evil. Hello? Oh no, I'm fine. Sorry. You said when am I coming again? Yeah. I think I'll be coming sometime next week. Okay, that's better. Oh, I will see you next week. Okay. All right now. Bye. Take care of yourself, okay? Yeah, bye. All right, bye. And drive safe. Yes, I will. All right. Bye. You are a bad guy. Jesus! Jesus. You never see anything. You never see anything. Jesus. Just start. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Come on. Transfer 10,000 naira to see your tire. Who, please? Area father. It is in a play play. We go explain, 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 explain because no evidence. Some of you are just evil. Some of you are worse than Hitler. Oh God, have mercy upon us. Oga, see your tire. Oga, man, workmanship na 5,000 naira. Wetin be this? What is all this now? Which one be say 5,000 naira? Una lose my tire, tell me say make I pay money. I pay money finish, come dey ask me for workmanship again. No be you get motor wey I take lose tire. Which one be say I lose tire? No be you get motor wey I take lose tire. Let me give you what? What? Come, small boy, make I just tell you something. Abeg shift. Hey! Hold on, collect your money. Okay. Okay, no problem. You tire by yourself now. Take. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. You can go ahead. I'll pay you. It is a pity for you.